The FBI director initially said it doesn't exist. Then Senator Grassley said, "I've read it." Yes or no? Will you commit to releasing this unclassified document that alleges that the President of the United States, the President of the United States, has taken $5 million or more in bribes from a foreign nation? The document has already been released pursuant to a subpoena to the House Oversight Committee. Has it been released to this committee? We will work with this committee. Konsey de Minis finn deside zordi pou met sir pie enn komision danket e ki'nn ariv a la demision de Madam Fakim. Personelman, mo pran sa dokiman la tre o serye. Ivan Collendavelloo pa finn dakor avek mwa pou step down. Donk, zordi, mo'nn pran la desizion pou revok li. Mwa, mo'nn dir, san kondann ki ke se swa, step down, nou fer lanket. Dayer, se bann zafer ki nou'nn touzour adopte, mem prinsip dan lepase, hein. Be, ou ti kapav kont lor mwa, ki mo ti pou dir lapersonn, biensir. Me, kone, step down. Pending ki ena enn lanket pou determine, pa pe fini kondann li, me pou determine efektivman si lapersonn est à reprocher ou pa. Desam 2014, ou ranpli enn kadi avek 2500 roupi. Azordi, 9500 roupi pa pe kapav ranpli enn kadi. De gran koupab ki ena la. Ena minis finans, Padayachy, ena Premie Minis, Pravind Jugnauth. Heartless, we are living in darkness. In a world so heartless, we are living in blindness, in blindness, yeah. Heartless, we are living in darkness. No matter where you're from, no matter how you come, cross the wrong path and you will get done. Ain't no love, just pain, no sun,